hosefreie Tofo-Weißwürscht? Ich glaub, dass du spinnst. Würschte ganz zamm. Und noch e Würschte. Würschte für alle. Wenn ich nochmal so en Scheiß hör, dann gibt's en Wurschtknockout. Servus. Fleischkäs mit Ketchup. Fleischkäs mit Ketchup. Lieb. Sonst noch jemand? Jawohl, und am Schluss, da hammer en Jung Bäder, der hat der Mam die Zitzen schon abgefressen, weil die Milch bloß laktosefrei rausgekommen is. Da hammer mir noch net einmal gewusst, was, oh, Alter, was? Hä? Tut mir echt leid. Hab net gewusst, dass da e Fick-di-doch-Würschtl rauskommt. Brutzelbredel! Ruhe is! Ja, von mit denen soll's net wahr sei! Du aufgeschwemmter grüner Fettsack, ich werd noch narrisch! Ich futter di mit so viel Tofu-Würschtl! Ja, ja, is schon recht. Und freilich hast du mich von. Und, ja, genau. Grad weil Gras einfacher zum Fangen is. Weißt, Alter, die Zeiten haben sich einfach sauberkrass geändert. Früher bist fortgegangen, hat di eine angegrinst, bam, Schwanz ins Maul. Und die ganze Gaudi war gegessen. Gegessen. Aber heut, da is ja jede Zweite auf em Biotrip. Die fahren da anscheinend bloß an, wenn dei Schniedel in einer braunen Bioschachtel angebackelt is und aus biozertifiziertem Anbau draufsteht. Also wenn's mich fragst, brauchst dich du als halbe Mieze net wundern und der Kerl hinter mir, der zu viel Zucchini gefressen hat, erst recht net. Was is denn e Zucchini? Was e Zucchini is, Alter? Schau mir die vor dir an, du Kasperl. Kasperl! Ja, irgendwo hast schon recht. Der ganze Zucchini und Biodreck. Hey! Hey, leg das sofort wieder hin! Hey! Hey! Du Kruzifix, du! Das darf aber alles net wahr sein, ich glaub, die haben nimmer lang. Du gschissener blauer Gschwollschädel, ich glaub, dass ich dir eine schmier. Ah! Alter, Käptn Faulsack, wer is die? Backern, da bin ich daheim. Ich hab mir echt Mühe gegeben, Mann! Bist du der kleine Narische? Ja. Okay, das is gut, weil da steigt nämlich schon wieder ein Bio-Brokkoli-Festel. Aha. Die gingen mir so auf den Sack. Ja, Leute, dreht sich ein wenig um. Ich hab Hippie-Bagage dabei. Oh, ich hab so wenig Bock auf den Brokkoli-Scheiß. Alter, ich glaub, der hat Leute zusammengerauft. Ich weiß nicht, was sie mit dir gemacht haben, Grüner, aber jetzt is Zeit werden zum Ausflippen. Du, da helfen keine Brotzeitbredel mehr, da gehört jetzt sauber mit dem Speck geworfen. Jawohl, Chef, das is mein Geheimnis. Ich friss einen Speck roh. Mit Speck als Beilage. Und da kommt der Wurschtknockout. Und noch ein Kassenblock.